friends, welcome back to my channel. Friends, tini belai no wati wakha. So sari ko kisa chana musung mani ang engke nogo kuno kerei chana ni bagai Maggi simi tongo abage ang norok by share khai tongo ang bahai ke Maggi rok song. So nai tongdi oro ang nakha moso kisa shimla mirch kaisa tokti duita piaz tai tomato and Maggi. So tabok ang Maggi no kisa amtike ready khai tongo obono kisa boil khainai ang. So nai tongdi norok nikon ang yakbai atike kisa tamhin obono ready khai kata ang. So obono kisa tui ruwai ang boil khainai aporeke ang joto vegetables rock fry khainai tok tui fry khai ang sunamnai Maggi norok bo amti khe Maggi songnai khe norok Maggi no belai boil ta khai di inke Maggi kepek ngnai eko tabuk ang karayo kisa thok rikha tabuk tokti kaini ang namani obono fry khainai tokti ang asa thok saya abage kisa sekriwo thok ang oro duita tokti rinai ang tokti bo bisi hamjagya ang abage ang duita no riwo norok chajake tinta bo rimano jaita bo rimano obo norok ni icha ang duita rikha oro chom kisa rikha ang tabuk obono fry khainai ang eko tokti baja engke obono kisa side khai toni rinai tabuk ang ani vegetables rock bo fry khaina nanai eko tabuk taisa karayo kisa thok rinai ang norok ani karai no kisa avoid khai dito obo kisa kisa mungkha baki sitra kata so tabuk kisa thok rikha oro tabuk kaisa kaisa khaike pila ang pios rinai pios ni pore ke mosot ke tomato shimla mirch joto rinai joto riwai ang fry khainai tabuk ang moso rinai tomato tabuk shimla mirch ang kaisa no riwo shimla mirch fry khainai ang orok kisa ang thom rinai iko tabuk kisa ang thom rinai tabuk ang kaisa fry khainai norok oro mushroom bo rimano tai kosoi rok rimano lubia rok ke capsicum rimano pasti bo likha này thì thực sự này cũng không cần có colorful green red yellow so friends norok nukhana ang step by step chamtam rikha poila pios rikha ulakhe moso shimla mirch step by step norok nukha tabuk ingkhe joto vegetables no fry khaina nangnai so ang wait khainai 2 to 3 minutes apore khe vegetables rok joto mungnai
তারপরে খেয়ে 2 to 3 minutes after ang boil khaijak Maggi rok no joto orori nai norok nai tung di do norok bo sunami sa di nogo amti kheno chawe ano comment khai di bahain kha to thokada thogya ano kisa comment khai di so norok nai tung di tabo iko boil khaijak Maggi joto ang orori rikha tabo kaham khe kisa obono mix khainai vegetables rock Maggi by mix khainai তারপরে কে ম্যাগি মশলা রিন ইকো তাবক মিক্স খাইয়ে ম্যাগি মশলা রিনাই অটো টমেটো কেচাপ টমেটো সস অব রিমানো চিনগো আছে করেই পাইজাক কিসা দঙ্গো সো আং রিলিয়া আর ম্যাগি মশলা সিমি রিখা সো আর অবনো মিক্স খাইনাই কাহামকে মিক্স খাইয়ে 1-2 মিনিট ফ্রাই খাইনাই আপরে কে রেডি আনি ম্যাগি রেসিপি ম্যাগি উইথ vegetables obani ang mung rinaita ani recipe ni norok basunami chadi nogo angke sererok balen thokjago amtike but ayan kisa thokjagi abo boil thokjago bini papa angke amtike thokjago atai ayan ke kisa boil thokjago ta angko saya asik Maggi rok tini kisa jana musung mani cha khata wati rok boba kha weather bo kaham thanda thanda abagai kisa sunami chakata iko nai dia ani Maggi besuk nai thok ngitam kha iko ayan ni obake ayan ni tabukhe sing chasi nai ta iko sing asuk bai kha tabuk taste khai ni bumteng kha thokjak belai no thoka tinini Maggi iko nai di ayan tam khaika ani sosok tui daluk jak tui bo tui dalugi rikharo ko tabuk jeng iko tui daluk jak sos baino sana nangnai tabuk tam khainai sos bo kore jeng aw baino sanai so friends tinini weather ro amti khe Maggi songe chadi besek thok iko tabuk jeng chai tongo norok chana musungke khaidi sinnogo so friends tini video asana khaidi ang norok nai tongi norok no tai ani special vegetables ani video chakhe like khaidi share khaidi norok ni friend song by share khaidi enke subscribe khai nai di do so tata bye bye